Bharat Mata ki Jai! BJP Jindabad! BJP Jindabad! Bodol yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bodol yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bodol yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP Jindabad. Jindabad, Jindabad. BJP Jindabad. Jindabad, Jindabad. BJP Jindabad. Jindabad, Jindabad. BJP Jindabad. BJP Jindabad. Norok khe bo party ni wngwi yakarwi phaikha, hai khe nwng agi tamo party khlai tongmani? Hambai norokno media rokni takhukno. Chwng agi emni to chwng thansa hwnwi tongmani no. Chwng tini thansa hwnwi vote rikha, chwng kunu maya, tabuk bo chwng kunu kunu 5 bosor wngwi thangkha, kunu kunu chini manthai Tiprasarokni kiba chwng nok nukhung poribaro chwng cholina bagwi chwng kwrwini bagwi chwng chukya hinwi chwng borok bai thansa wngkha. Hai phano tini chwng hamjagwi chini bubagra, chini sir, chwng bini bisingtwi chwng hamjagwi, bono hamjagwi chwng chini Pekajora wngwi chwng phaikha Tipra Motha yakarwi. Nini logi o khorok bwswk nwng tini twi phaikha? Chwng total oro paanch family tongo, 18 voter. 18 voter. Bwswk tini BJP ni bana romphai nangkha, hai khe bo party yakarwi BJP ni bana romphai nangkha sir khe sir. Tipra Motha no bana. Belai khe hambai. Chwng tini belai khe khatung khajani bisingo chwng tini 7 tarik, hai khe ba tini o April ni 10 tarikh o chini prochar ses wngnai. Ses wngnani yagulo no chwng bai kwbangma din romwi borok chini takhuk song chwng bai jogajog namani chwng jora rimani bagwi chwng tini omo hai khlai no. O chini Khumulwngni party office o chwng door to door camping khainani swkang o jaga chwng jotono phai manlaikha. O jaga phai manlaimani bisingo chwng saimankha oro ani da Rakesh ni netrite, tai ani kaka Sondram, tai ani da Bubu Ranjan, tai Phul Kumar ni netrite o jaga o chwng Tipra Mothani 18 voter chwng bai chini BJP party no je samung bwtangno hamjagwi borok tini o jaga o samil wng phaikha. Chwng borokno kha bai khuk bai chwng jotono tai chini Bharatiya Janata Party ni pokho theke tai ani nijini byaktigoto ni pokho theke ang bono lamsogwi nahakha. Chwng omo hai kheno samung khailainai. Chwng bwskango ADC o chini BJP hapang kasuk kha khe je kunu somoyo chwng borokno kwtal kwcham hwnlaiyaui chwng jotono ekotro bhabe samung khaina hwnwi chwng borok bai kok salaikha, tai chini adorsho niti ban no twiwi borok samung khainani borok uansugwi phailaikha. Hambai.